아침 햇살과 Juta kari rwmale ongkhorwi yang sogwi tongbaikha. Yang mang thangwi yango thanai bai chwng yango mang thanai bo. Yong bwrwi sor thanai. Himdi, saichung rok amtwi gate ni ta ongkhordi. Himdi. Tini hinkhe tei waisa kam choli o nai doga swnamnani bagwi, am bagwi mistri phaijak. Pura 6ta, 6ta tamwi tongo ta, tabuk sok paijak. Hinkhe jotono no lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o, tai jotono phung kaham. Hinkhe ani vlog no paithak jora nai tongbaidi. Tai jara subscribe khaiya korok subscribe khai rwbaidi. Hey! Ang si bwtang ri phirigwi toroi toroi. Ih, sapan baira si sapan baira o tokubra. Yak suri sapan bai. Ei. Thangkha, ei baba thangkha. Ei baba thangkha. Tata nino. Nwng hala hamjakya, bo bai tola tongya. Thangjaokha, thangkha, thangkha. Bono school twlang thang pori toni sidi. Phare, phare, thangya, thangya. Tabuk hwnkhe ang oro mui songwi tongo, ayang khe ma koiphul songkha niramis hinwi tini busubar ni bagwi, hwnkhe ang khai ang bo niramis no songnai, haiphano ang koiphul chai maya hwnkhe ba ang soyabin, alu, motor songwi chanai puri torkari ni mui, hwnkhe hai hinwi soyabin baja serwi tongo swtwi rwjakya. Tabuk hwnkhe 9ta tamwi tongo, ani mamwi rok wngkha hwnkhe tai ang puri bo serwi nai chai paikha, pasta serkha, pasta chai paikha, aswk pasta pasta chai da torya tongo. Ani mama bo chai tongo iko chair o achukgwi yang ABCD naiwi, hwnkhe bupha hwnkhe school thang paikha, school o mai chana hinwi bokhorok nogo mai chaya kipta bwle. Hwnkhe nai tongbaidi. Baisong hwnkhe tini phungo ongkhorna kok sokpai 9ta rogo sokpai hinwi sao. Hwnkhe am bagwi mobile naina muchung tongkha ta, ang khe bo mobile kwtal, mobile kwtal paimani, hwnkhe ang khai bo mobile paimani chajakha. Bokno samung nangkha ba sira sirikhok mari himang ses o mura ni mura. O bai, bai saka bai hinwi. Hwnkhe tak phone tong hwnkhe bo nogo tongtwrwi serek serek rok kok salai mankha ta. Aswk chirikhogwi rihina rok nangliya. Mono thana bagwi mari himano, "O bai, phaijak, mono thana phaijak, phaijak." Ani khe khorang kotorma borok thaskhe bujina. Bong khorang khe bujiya ta, ang tamo sahoro. Bong khorang chikon ba. Hwnkhe abono mobile paikha hinwi khusi wngmani ang bo bong mobile naina muchung tongkha ta. Ma thanani bo ready wngjak. Tokubura ni samni hana jaga nwng phaio nai. Soti kubur lai tikha. Waising bisina tisajak tirpal kwrwi diba. Waising o wngkha saka o no tirpal boya hwnkhe. O kombol saka tirpal boi o saka o chatai. Koko. Tini ang muya bangsong songnai. Naigirna ani bwswk jora twi thokya. Awan da rwnai. Awan gura khaijak kwrwi khe na. Twi chomwi, twi chomwi rwo na. Yang khe doga swnam lai tong lai. Ai, Diponi bar jamwi tongo, hwnkhe bupha sok paikha. Ani mama khe iko bachakha, thwi bachalaikha, chwng noitani simi thulaimani. Hwnkhe tukuri rigana, bai baksa ang tukunai, tukui musui mai charwnai bono. Phungo hwnkhe chata chalaikha, hwnkhe tabuk khe mai chalainai. Oh. Sari kaham jotono no. Kusumai kaimani. Abo twi ne. Buko pen tam pen. An borong de, an bwsan de. O ma, vlog khaina jora se maliya o, ko paliya khe camera. Ma sok paikha, ko pasa tamjak ma sok paikha, si nong borok khe sok paiya kho. Hwnkhe. Bai bo sok paijak, mobile kwtal twi nai. Ako bini chochoi nogo kwrwi mang se, sob somoi se bono twi berainai se, ta khe masa berailiya bosor bosor kai tongkha kai. Bo jol jagwi kutuk kha ta. Bini chochoi phaikhe ang pa hinwi kutuk rwgra. Hai omo rignai boron ang bo phran rwma hai ma tongkha. Tini chwng phungni 9ta o thwi 12ta bachalaio do Diporni. Hwnkhe tak Diporo thuna muchung tongjak kha tak, je thuna muchung tongjak kha ta. Hwnkhe pore khe si bai sok pai tikhe tini mobile kwtal tuk twrwi tam naitok. Ih, koro si, koro. Hinkhe ar pore hinkhe pasta tamwi tongo, mai songwi rwkha, mui hinkhe Jitendra tini phainai mui song kalang thangkha kwbangma khai, ang khai bo simi chana bagwi songkhana bo miya phaijak bwla. Miya phainai mojeng khai chai thung, mojeng gudok hinkhe bini favorite chakhwi rok, hinkhe tak bo chakhwi songwi kalang thango kwbangma khaiya, ang khai bo chana bagwi simi se kisa se songkhana. Phantok rok, alu rok, akran rok, jat tong kwrwi sab milok bai jotono songwi kalang thangma khe akran rok paitha paitha. Chakhwi muitur da hin saimaya. Bo chakhwi mar khan thokjago bwsala bo. Tokubura bo mar khaino chakhwi thokjago. Hwnkhe garu bai ang bagwi kaijak khana hinwi ma uansukha ta ang. Chakhwi thokna bagwi garu rok to chakhwi mar khan thokjago. Songna bwrwngo. Hwnkhe ko ang bagwi da garu bwrwi nakha hinwi uansukma tongkha ta ang tabuk. Bwsala bo chakhwi thokjago. Bupha bo hai songkhe chakhwi mang songo hwnkhe. Tok bahan bo chakhwi chalaio borok. Chakhwi mang se borok tong. Ani favorite chakhwi no, haiphano ang joto chakhwi thokjakya. Ani chakhwi thokjakmani no muiya, hwnkhe motor rijak, kakamuk rijak, thayung bwchwlwi, hwnkhe sejna bwlai. Oma chakhwi hinkhe ang lenganai. Ani kaki kwchar mar khe kotor khe chakhwi songna rwngo. Ani amani bo thogo haiphano kakini mui teibo sera wngo ta. Bosoro waisa rok phano se ma chalaya tabuk khe, agi bosoro waisa rok phano se ma chao. Takhe bosoro waisa phano se ma chalaya. Hinkhe ang song songwi chao takhai thok thokya haino. Bukono mobile kwtal phunukadi kisa dorsok rokno. Takhai bwswk tam tong naidi eko, 7:30 tamo naio, hwnkhe yang ma khai mwtai ri tongo, mwtai bolte no bo mai chana swkang busubar bwla satrai sogo tei satrai sogwi tongo. Hinkhe chini oro mui tini phunuk rw si bono, obo khai to mai, omo khe mui Jitendra song kwlangmani. Chakhwi akran rok rijak, athukran rok ja tongmani sab rwi songwi kwlang thangjak. Oro khe mai kwchang. Hinkhe yang TV choli tongo. Hinkhe ani bwsai khe mwktwrwi si thangkha. Mai chawi nai bo khai mwktwrwi si thang tongkha yang TV choli. Ei super o. Bo khe mwktwrwi si thangkha hinkhe yango. Tini ni ani mui ani noganti bwkhago muthungwi tongo. Obo je wngkha, cable TH ko, flashlight kwrwi maliya wngkha kwrwi khe ani. Charge kwrwi mobile, sob somoi mobile charge kwrwi ani. Mobile charge nani sele rong. Tei kisa tongkho tini phungo songmani puri torkari ni motor. Hinkhe oro khe mamani bagwi dail. Hinkhe oro khe tamo sob somoi ligi lagai joliwi khitarmani obo. Mes kaisa kaisa mwchangna hwnkhe odan hari wngtwi hai rok wngthong thamchi tongo. Jotono obo chwngya o hino ei tini khitarmani mangsi chwngya. Hwnkhe yang khe dail logwi tongo. Dail logbai khe ani mama no mai charinai. Tini aswk nokni ongkhor, tini nokni o ongkhorjakliya ang. Dogan jora phano thangjakliya. Hwnkhe bai phainai, bai bai ludu thwnglaikha, ludu thwngya bai khe dara phai thangpaikha. Hwnkhe tabuk khe chini horni samung. Tamsa, nini josoino bono saichung kwlang kwlang thang bwla ha? Ha? Mwlwk tokha mama. Tabuk khe mai khurti phaikha iko. Horni mai chagana bwsa thukha. Baba agini mwtwi thangkha hwnkhe ba. Jitendra mui song kwlangmani. Chagarna kho mai. Tabuk khe mairok chai paikha, kwbaikha, thuna simi bai khe bwsa thukha, bupha khe to buini swkang thujak, satta o thujak. Hinkhe ma bo thunani bagwi phaikha, gunda swngwi nakha ma khai tabuk. Thampui warjak khana bo, waisa bo gunda swngwi thuya, tabuk khe gunda rok swngwi thukha. Hinkhe tabuk bura khai buma baksa thangpaikha, tini buma kisa phainai. Ayang digi thangjago bini kwkhwini cherai achukhe bo. Mane tokuburani bumani bini mwnai ta, hwnkhe tokuburani bini moi ta bini toi, bini toi ni cherai aswk puila khe bwrwi bwsa ta khe chwla bwsa aswk khe bo. Hwnkhe caesar khai nanglai normal no bakha bo, hwnkhe borok ayang o thanglai phiyokha. Am bagwi tokuburano bo twlangwi thangkha bo gari bathagwi nai ayang o ma kam khai tongo o jaga ni tokuburano twlangwi nai thangpaikha bo. Hwnkhe am bagwi chwng tabuk nogo chwng khorok bwrwi. Hwnkhe tini vlog norok bahai ba tongjak khe comment khai sabaidi, hwnkhe tai subscribe khaibaidi, tai naidi, like ribaidi, jotono no hor kaham.